this lesson, you'll learn everything about the vowel sound como en la palabra not. Este es el sonido más relajado del inglés. Bajamos la mandíbula con la punta de la lengua cerca de los dientes inferiores, pero el cuerpo de la lengua se encuentra en la parte trasera de la boca. Nota lo mucho que debo abrir la boca para hacer este sonido. Entonces es una vocal relajada ya que no tensionamos nada, es trasera por la posición de la lengua y es abierta por lo mucho que debemos abrir la boca. Además, es uno de los 5 sonidos de vocales largos del inglés, que lo puede ser representado en el alfabeto fonético por esos 2 puntos. Nota como no estoy diciendo ni A ni O, no son sonidos del español. La A del español no es tan abierta y esto más la posición de nuestra lengua, que es en una posición más central, hace que el sonido no sea tan grave. Escucha la diferencia. A. Además, la A y O son sonidos cortos. Entonces, call, call. Cal, A del español. Call, call. Tampoco es una O, no redondeamos los labios. O, not, not. Nota la gran diferencia. Not, redondeando los labios. Not. Este sonido es común en palabras que se escriben con A, como law y call. Palabras con O, como not y hot. Así como palabras con AU, como August y audio. Cuando este sonido se encuentra en una sílaba acentuada, lo escucharemos con bastante claridad. Por ejemplo, water. Si en cambio se encuentra en una sílaba no acentuada, el sonido será más corto. Por ejemplo, October. Nota la diferencia. Water. October. Veamos más ejemplos. Repeat after me. Job. Job. Population. Population. Daughter. Daughter. Opportunity. Opportunity. Possible. Possible. Alcohol. Alcohol. Transforma tu inglés trabajando directamente conmigo en mi curso, donde también tendrás acceso a más de 100 videos y mucha práctica, para que al fin ganes confianza in your speaking skills. El link está en mi perfil. I'll see you there.